дәстүрлі әш курсы бойынша оқыма. Программа орнына яшылымдан қызыққанлығым ба, программала шәт түзіледі екен, шөн ішін чіп болады екен, шәт газылады екен ба, бізәрі көрініші бойынша болмаса керек бі, деп ойлап, өзім яшылымда 7-ci класстамы, шөнда үйіндегілері айтып, компьютер алдырып, өзім бұзып, соң үзет, бұзып-үзіп, шында тұрген кем. Әуелерім, тойлара көпінші рәсім шығарыш үшін барар әдім, студиялара үрген үшін. Үшкен мәсінден әлді, программа шәт бұз үшін доғырсы білмәс әдім, нөлден башладым. Муамалар болды, қиыншылықлар болдыдан үрген түкіміз асты. Әсі өзім ұрдуда тарих факультетті оқышым, маң қарамастан үйдегілер айту әдім, үйіп дәстүрләш бойынша курсылары қатмайжақман дәзім. Башта өзің оқышыңын бітір, кейін ойланып көреміз деп әділі соң. Тапшырғанынан кейін айттым оқышай, шөйірі тапшырдым, ұстақыл өрген жақман, шөйірі тапшырдым дәйін соң қолап-қолладылам. Келесі де Түркменстана файдасы деді оң бір. Әмі ағырыны еңілетеді оң программалар іштеп түзіш вечелерім, өзімі құсусы оқу мәркез ашы кейін, көпірақ чета саяхат әтші. Дүния қараш кейін рақ болған амал баса керек, и сәбірлі болшы керек өптесілін үрген үшін. Чүнгі қаталарын тапыш үшін сәбір керек болады көпірақ. Язғаның дейін шығар меттан болырларымыз үшін сәбір керек. И дүния қарашы дизайнны түзірек бақында дүния қарашы кейін рақ болшы керек, деп ойлыма. Жамамыз бұл азы, мен өзім Түркменстаннан болғаным сәбәпті, бердегілер әм четіліп өтмәділер. Әмәміз азы бір айләдейін кіршік кеттік. Ирак шырай келіп, шы программаны өргеніп башламағанымды да ойлыма. Өзі мен үшінші курсман, шы бірінші курс, екінші курста башылашым керек әтті ойлыма өзім. Штобы кейінгі патопларына Ирак өргеніші әрекет әтші. Дата келіп оқшыларына мәсілат берген болар әдім. Мәнен башта бір нер екен, ноучу насылда екен деп білмөйдім башта. Ачық дәрсілеріне, біз платны тренинглеріне келіп көргеннен соң бірін атмосферасын көріп, шөре бір өзіне башқасы жәліп әтіп алып та бе, шүкіргеннен үші башқаша дүния қараш. Бірінші тренингім ашық дәрсе келдім, ашық дәрсе келішім өзінде анкета доллар оқшы қарар әттім, үйдегілер мәслағатләшмейлем. Өзім шөрді көрдім, шөрі оқшым керек, деп шөрі тапшырым кейін. Шөрі оқша керішіме сәбіп жоған бірінде атанамы сауысын айтама. Мән Түркменстаннан Өзбекистана келіп оқшыма сәбіп жоған Өзбекистан Түркменстанның президентлеріне, яшысықтанларына сауысын айтама.